Rev Uder and your Patrick away. Is léir go bhfuil scéalaocht, filiocht agus aráneocht an ghearr do chrí fóric I bhfuil, atá tar éis an leabhar Gaeilge oidhreacht ran na firsta a scríb. Insin sé dún faoi céir de sprágaí leis an leabhar a ailsiú agus faoin tábhacht a bhhaine le scríbhneoireacht na Gaeilge. Pobl láidir do bhaite le fáiste, i treis ceann na bhéalta ar chuig námsin. Tá sé bunaithe ar léocht a thug mé le chalaiste olú an ngáirtacharce. Tá chumann seanathe agus dara chuaithil níle an ngáirtacharce a gaibhíle sa sé. Áráid cyfnehain chunalí gcónail a bhí na chonaí a gcuaithil níle agus gur bhasra na fearste agus bheas mé ó bhí me tuairt an náráid margheallar chunal a dónail gur cheartúgáil siar ar starran na fearste. Tá sé antáhacht a dús an dúirsin mar scríb mar gur rugú agus tógú ar an na fearste mé agus gur ó aithneogam ar chuidhhaid an na scéalaí a bhíonn sin, Mickey Hanéil agus Sean Bán agus na daoine sin ar fad. Agus mar scríbnear gur ó anspéisio go mar scríbnear ar an na fearste seása me gréanna a mára, ba daoine muintear a dúiad agus bhí anspéisio gom dá bhhair sin an san scríbneacht agus bhí sama go gcónaí an san teanachas agus an ceáil agus an áraníocht a bhí ar an na fearste. Agus híl me gur waithán rud na halíne sin ar fad a chur le chéile I léocht a bháid mar deartha. Bhí me trí bliana go léiche gobart an gú. Is é an chumne tá orpa méid go rá mar bhéine bríise. Agus lacht me chubhata ag deanú úsaite dá réala an flíise. Jarry anhá le seola leabhar fóric I bhfuil, agus ní hé an tain duine a ceapan go bhfuil tábhacht ag baint le leabhar trí Gaeilge. Tá leortha a scríbú in dhéalaigh inta tábhachta dúsa go pásanta. Thosa me leo leorthaí Gaeilge agus mé ar scoil. Agus mé hartfaí 7 nó 8 bliain d'aois, agus chuidtí sé go mórlam maithid Gaeilge orbairt agus níos mó Gaeilge ólam. Leithim mé smó in dhéalaigh ná mar leithim in Marla mar a tharlaíonn sé. Tá chéile bhain go fáil agus tá ansam ag daoine sa Gaeltacht na leorí sinna air ach a rís caithí seo hecht chuid bhaid fríd na bonscaltathe. Ní dáilm ggóil an léthaireacht a chothúil na bonscaltathe. Agus mana gothaíonn tú an léthaireacht na bonscaltathe, ní bheith daoine an mé an téalamh acu le héileoirí Gaeilge. Caithí sé stáilm a hecht chuid bhaid fríd an choras a de heis. Agus tá léthaireacht iontacht táhachtach. Buinem ansalt as a bheith ag léú go generalta agus nuair aim leor an Gaeilge maithíam go bhfuil mé ag fáil rud éigean sa bhreis. Caithfidh mé rá go bhfuil na leorthaí atá léite agam as Gaeilge ag bar an liste in éireara agus nuair aim na leorthaí ón club leor a bhfuil buint agam leis coscéim fairste Ardaíonn Machree Peaceabag.